kache khompi mi thum ho jal a, jan a kahin peuvin ahi. Keiho hi Churachandpur Lamka United Baptist Convention meeting a dinga hiche laiya hi tarik 11, jani Monday ni a chu 7:30 vel dunga hiche lai gari a kakingah uva, Executive Secretary pa in taona mang dinga kei eingansea a, taona kaman uva cha hi kakipat doh uva, Reverend Doctor V. C. Thokala pao atai kache u ahitai. Hiche hin Lamka tourpi hi pung 4 le akeh in kaga lhung uvin. Hiche hin gin hi mun khat kasei u le mi get kahi jeh uvin, lupna hi nga bou um jeh in mun ni a kakihom khen uvin ahi. Lamka bus parking Presbyterian Synod ho office a khun mi li, Executive Secretary pa lamkai ni in, Executive Secretary pa ahin, Reverend Kaigoulun ahin, Reverend Kaithang ahin, chuteng le gollhang driver Lelen ahin, amaho hi aum uvin. Reverend Doctor V. C. Tho ama lamkai da a, kei kahin, Pastor Paugoulen ahin, chuteng le gollhang Lungoumang driver pa, mi li chu keiho Phailen langa Presbyterian ho office khat na hi keiho kaum kit u ahi. Hiche chu kaga umdan u ahin, ajing nikho in hiche meeting a hin nomtah in kaum uvin ahi, kalhau uvin ahi. Hiche laiya hin eiho lah a dinga jong mi hetthei dom tah khat hijeh in eiho Reverend Doctor pu hi nasatah in eipeh uvin, hiche houin kaina chu kahung kikhen tauvin ahi. Hiche lai kikah chakhat hin kakikhen uva hin keini hi kagin a kache lhon tan. Pastor Paugoulen le Reverend Kaithang hi khat Monglenphai a houin kakai lhon a, khat Thongkholui a houin kakai lhon ahi. Keini hi Reverend Doctor pu hin kai ahipoi, nanu hoi khote na galut pa hite, eiti in. Nu hoi khote na chun keini jong sot thim tah katou lhon in. Aman jong asopinu a unu jong chu sum jong apeh in, atute hoa jong Pathen henga taona aneipeh in, kagin lhon chu kajon lhon tai. Jingkho ahung vah in, keiho jong kaumnau mun chan kahung kipat doh kit tauvin. Hiche a hin Reverend S. L. Lamkeng in, keiho in a cha nahung don pa diu ahi, eitiuvin, amaho in a hin cha kadon pauvin, lim jong kahung kilauvin, kalim kilah ho jouse jong chun nana musoh kei tauvin ahi. Hiche a hin 6:15 AM vel hung hinte, timing kahin koi vang, exact vang hilou maithei ahi. 6:15 vel a hin cha konin kahung kipat doh kit tauvin. Lamka twikah a hin nomtah in kakihoulim uvin ahi. Thanom tah in keiho jong kipah tah in, hiche kikhopna jong chu kipah tah, hung kichai jeh chun kipah tah in, in lhun ding, lungthim lunggel pumin houlimna kahin nei jiuvin, kahung kihoulim uvin ahile, pung 8 minute 10 ti dam, iti dung vel a hin, Joujang te kahung lhun uvin bu kaneh uvin. Bu kaga neh chai uva ahile, hiche hin Reverend Doctor Pu Khaijakham Tholoi ahung lhung uvin. Hiche a hin, lim jong akilauvin, akihoulim uvin, kakichibai bol uvin. Hiche a kon chun keiho Joujang te a kon chun kahung kit tauvin ahi. Hiche a hin keiho jong chu, Lamka twikah hin nomtah in, injo a kasei bang chun kahung kihoulim jeng uvin, keiho kahung lhai u hi, speed tah a kahung lhai u ahi. Reverend Doctor Khaijakham te ho loi jong hin lampi a tuphur pha ding kon khat na ho kahin khen u ahi. Kahung u le Kotlen kahin phauvin, eiho Kotlen gate na entry kibol a, entry ma kahin bol chai phat in chah kon chun kahung kipan kit tauvin. Hiche a hi kahung keiho gari a hung kihoulimna hi. Gari a katou dan chun ni ahin, injo a room kakihop khen uva, hiche amaho hiche lai guest house a geh e kati bang uva hi, gari a jong hitia chu kakimansah u ahi. Hiche dung chu kahung uvin, kakisuhkhah nau le, hiche lai kotlen kikah a hi, kahung kihoulim nauva hin, eiho hi Tiger Road iti, hiche Welcome phung khu phat teng ule, kingau tin, kisutheng u hitin, lim jong kilau hitin, hiu te, tia hi, kahung kihoulim laitah uva hi, tua toset katonau. Toset katonau, Seheibung hi kahung lhailut tauvin ahi. Keiho hi gari ni a che kahiuvin, gari amasapa a hi Executive Secretary pa Reverend Lulun, Reverend Kaithang, amaho tou uva ahin, anina a chu Reverend Doctor Pu Takei toh Pastor Paogon hi ani channa a hi katou u ahi. Kahung lhai u, themkhat hi golai neo khat aumin ahi. Golai neo khat chu keiho kaga kihei lut uva ahile, meichang chu prat ti hi. Kho kihe talou. Hiche a kon hin, gari masa a tou ho umchan dan jong chu, hiva chu Reverend pun themkhat ahin seinan. Hijongle hiche gari masa ho thilto dan hi themkhat kahin sei kit nom in ahi. Reverend Kaithang hi meipum gin chu kajaman e ati e. Meipum gin chu kajaman in, hichea chun seat teni kikah a khun kakihet lut got le Reverend Lulun keng um, kakimo het lut vah poi ati e. Hichea chun thipbeh chan ka um uve ati chu. Thipbeh chan ka um uvin, hichea hin Reverend Lulun vang chu ahusa chu ahoi tapoi. Athul in, hei, hei, ati tai. Chuteng le ama, ahinkho ahin tha ding ahin, Pathen, Pathen, atin, ahung ngoi lha tai, ati chu. Hichea kona hi ama jong kahung limdoh in, kalunggel le hin, Reverend Lulun hi kachunga akingai in, ama chu kasondoh in, kei gari chunga kon chun kahung jom lha tai, ati chu. Kahung jom lhan, lamlen noi langa chu kalhai jing ahile, kakisep lhu in. Hiche lam suh nunga kakilih na chu kakhut chu thing khat a kakhet ahile kakhut kakikhet boh tan. Kakhut khet boh ta hi che lele jeng ahitai ti chu. Kei jong lamlen a kon gamla thim tah in lang lang chun kalhai suh in, chuin Reverend SM Haopu ana um in. Kakimuto lhan in, i nati na eimu ti hin kakihou lha deh ati ahi. Amani kihouna thu pa chu detail tah in sei hih jongle akihou lhan e. SM Haopu hin kei kakisukha tai. Kakeng ho man thei ahitapoi, atin Reverend Pun, kei jong kakhut abong in tin ka um tai ti chu kakihou lhan e ati chu. Hiche jou chun amani kihou jong chun amaho umchan thusim a gari khat, kanung uva hi gari khat hung lhailut pai ahi. Minute ijat ding ham vang chu kihepon, after 10 minutes jong hi maithei, 15 minutes, 20 minutes jong hi maithei ahi. Hiche gari hi ahung hi keiho dinga chu kinepna lenpen tah hunga kakigel to ahitai lam khat na chu. Ahinla lam khat na chu kagel kit uva ahile, gari hung lhailutna mi husa kija jong chu, eipao chu ija lou, ija vanga chu kikicha nalai chu. Ijeh chu pao kiti hi mi loi khat mi jousen pao het chu. Ipao tho akicha vanga chu kikicha teitei, kikicha tei jeng ahi. Hichea amani jong hi ana kinem lhan SM Haopu, Reverend SM Haopu hi. Ahinla amaho chu akile kit tauvin. Akile kit tauvin, akile kit uva hi amaho jong hin, hichea kotlen langa chu report bolna thei thei a report ahin bol uva. Hichea kona chu min ihin dil u ahi. Ga nunglah kit ning katin, Reverend SM Haopu le Reverend Kaithang amani umchan khat hin sei kit ning katin. Hiche lai hin, SM, Reverend SM Haopu hin, ahipoi, kaltou tate. Ama hin, kaltou pou te tin um te tin, kakinel boi lhon in ti chun ka um lhon e ati chu. Ama hin chetou te tin, kachetou lhon a le ama hi ka jong asel, ama jong asep thei tapoi, achetou jou tapoi ti chu. Kei jong chu kachetou thei poi ati chu. Khut chu langa hi, iti sei da, amersi lang ta sei, avun in bou hen tabang a ta, kilo deh duh tabang a um jeh chun ti chu. Hiche a hin, Reverend Kaithang in, kadang ago behseh jeng ati chu. Kadang acha behseh jeng in thi ding kahi tai. Tui la aum pon. Kalungthim in tui don bou chu kagel tan. Hichan kalungthim a hin, kadang acha behseh phat hin, kajun kathan, kajun chu kadon tai ti chu. Kajun kadon chai a hin katha ahung kidodoh e ati hi. Ahung kidodoh e ati hi. Hiche lai chun amaho thusim chu ngah khat in hin ngang kit ing kati. Aban in, keiho thusim hin sei kit inge. Amaho masa ahi jeh uvin, hiche a hin meipum brush gin chu ken, trrr ti chu gin chai gei chu kaja ahi. Agin kaja toh, Reverend Kaithang in asei, ama thusim kasei banga chu, kalungthim a hi kei jong hi, meipum gin chu ama chu, ei keiho eikap masang amaho kikap chu kaja masat diu a chu kei jong hi, gari seat teni kikap chu ten, kathu in kakingai jeng e ti ahi ka um hi, eimu ho vang chun, seileu iti ka um dam vang chu kahet lou hi, kakisel jeng hi. Hiche kalungthim tah a hi, eihin kap uva hi, adang kagel poi, Pakai, kati chu. Athi vang nei umsah un, nei hoidoh teitei in ti chu, kataona ahi. Hiche hin, meipum hung gin le, kei noiya katou le, Pastor Pau Gou in kachunga hung chu le, thisan chu kei kadim pen tah ahi. WhatsApp dunga chun nana mu diu hin, oi, lai lai ding jeng ahi ta. Hiche in jouva miho, gari a hung ho, hung ahi, ken jong. Amaho hi ahung phat uva chu kalung nom ahi. Ahinla amaho hi ahung kihou uvin. He kati masanga ho accident nei ve, ahung kiti uvin. Iti hiuva, iti hiuva, meichang a kisukha kiphat, meichang ahi, meichang ahi kiphat, amaho hi kile kit uva ahi. Hiche lai a hi, hiche lai kikah a hi, phat chomkhat ka um u ahi. Ka thusei chu, kahin sei chop thim in, ga nung lah kit le. Ka kisukha u hi, pung 10 vel hung hi mai thei hi. Pung 10 vel hung hi mai thei ti hi in, khat ho hi, brush a itheu hi, amaho hi, jam pai uva hi ding tai, hung kum lhah lou jeh uva hin. Keiho driver pa Lungomang hi achapang pen ahi vanga, imai pachat um tah chu ipi ham iti ahile. Mipi, mi langa ho athip phat uva hin, a phone chu ol chat un lan ti hin, a seat noiya, a seat noiya tah hai um ahi. Ama jong hi athi um banga tah hai um jeng ahi. Ka thi gam u ahi tai, ka hin vang uva chu. Hiche ama, he pu, he pu, ambush ka la tauve, nin del loi ven. Mi ni a phone ka chu ka het chu. Thip ta. Chomkhat jou phat na hi, Nengkhonou vin kei in phone chu. Nengkhonou, thip kei, imacha ka ti poi, loi ho vang ka kisukha diu ahi. Imacha ka ti phone that ngen, ka kisel ve, ama jong phone atha ahi tai. Hiche jouva chu Pastor Pa Voulen hi kei chunga kingai. Kei chunga kingai chu iti ka chu ka hon chom lha ham ka het man lou hi. Chom lha a lam noi langa chu kidih lha jeng a. Ama hi alim chu ve leu chu nen deh duh jeng ve to. Lei ipi ho la chu kithol lha jeng ahi. Kithol lha jeng ahi. Hiche jouva chu, in jouva ka sei, gari hung pa chu hin la lut kit ning kati. Gari ahung lhai, ka nung uva ahung lhai kati, in jou jouva ka sei gari hi thakhat ahi o. Ka sei chap ji ahi, na het thei lou mai thei. Amaho chu ahung kit uvin, amaho chun kati, akisukhai ti ahet phat uva hi, Pastor Pa Voulen hin amna manna hi, langa kei ko mei, langa kei ko mei, ahin ti chu. Akhat hong jam tauva na, ajam tau te chu lhai tauva lang khat na. Hiche hi, he Gou hi thang langa aum phat na hi ken jong. Goumang, nang na pu ana ve tan. Kei Pastor Pa Voulen koma ka che ding ahi kati hi. Kei jong kot chu kichasa. sa chu. Ka chop tha, ka leng, ka leng suh jeng hi. Akimitmo lheh vanga, akilhai suh chu nei mu man pouvin nati. Hegou koma he, ka um ahitai. Hiche lai kah chun, ga nga kit in, kei hina khat ga sei kit inge. Kei hi, hitobang meithal a thina thei dinmun a hi, jani ka thilto chu ani vei channa kahitai. Hijeh a hi ken thusah jong kajah thei lou hi tua hi. Mi osat jong kajah thei lou. Mi doctor la ana asa ka vetna, thisan kikhai jong kavet thei lou hi. Tina pon jong kavet thei lou hi vang chu kaloi ho chu. Vet di jong vet lou dang tai kamit kavet ji. Amahon kanailut ngam lou ahi chu. Kanailut kit na le kei kakitah lhuh kit di hita. Hegou koma hin ka um tan, Doctor Pu le Goumang hi gari chunga kidalha ahin. Hegou hi iti ji ham, kei ama koma ka um, ka kikah lhan chung gu phung teni kikah ma hung hi mai thi hi. Tiang, tiang an bol ji, ei ve ji in hi. Hicha hi, ka lungthim, ka lunggel ji chu idam Hegou hi, in vet ji vangin normal thim in ka mu tapoi. Hicha phone call khat hung ahi, Hegou a hi. Phone call khat hung ahi. Phone call hung ahi, la jong ala lou. Akhut na hi, a phone chu lhanglang a pai tha jeng hi. Kei hin sung ase kei sa hi. Hiche lai kikah hin mi ho, ihin nungdel ho, ihin del ho chu ahung lhung tauvin. Ei langa, ei langa hin thailha leu kilom e, ati pa. Ei langa hung uvo, langa mi khat ka um uve, mi thum beh hung suh uvin, mi thum beh hung suh uvin, kati chu. Hicha hi, kei Hegou koma, Gou, na phone hoiya nakoi tam, Hegou kai, kapai tai, ati. Ani channa hi, Hegou hin ipi ahin sei kit nem tile, Hegou kai, nei domdoh loi uvin, ati hi. Hiche Hegou a dinga, athucheng, akamcheng na, thuhing, thucheng hung potdoh chu, nei domdoh loi uvin ti chu ahitai. Hicha hin ahung teni chun, apot lhan le po jou lhan lou. Chuche chu lamlen langa chu akoidoh phat uva hi, alupsah u hi. Alupsah phat uva hi, kei jong, Pu Thang le Gogou chu ipi jong le, katin kalungthim chun ipi ham khat hung in lim ga kila u kati a lim chu kaga lai. Kaloi ho koma hin, gari masapa hi gave uvin, amasa ho hi ken, amasa a che ho hi athi soh kei uva kakoi ahitai. Kot ho jong kahon ngam lou hi ken. Gave uvin, mi li tou diu ahi, kati le, mi khat in gave in, He pa, mi khat bou aum uve, mi khat bou aum tai, ati ahi. Ijeh ken koi ham kati le, ami vang kahepoi ti chu. Ilungthim a chu itiham ahung kikilhon hi jeh a chu, agave pa jong chun ama chu ahet jeng dinga chu kangaito chu. Hicha hin phone call khat hung bep se uvin tin, hicha hin mi ni hi confirm kahi tauve kati le. Hiche lai Hegou hung domdoh pa hin, He pa, eiho domdoh pa jong aum tapoi, ati chu. Hichen lampi pang chun alupsah uvin, hicha jong kei jong chu, kei jong chun bol ding helouvin ti chun kamo um tai. Ei chu la, ilung chu iti lha jing. Iloi gol ho chu la ilungthim a kimil lou. Iloi gol ho chu la ka, kive kit le, ei ana ana kisucha, kithu kit ding, kiti ding. Ti phet, iti phet to, kichat to, ipi to hile lunggel ngaito ji chu umlou va ahitai. Hicha hin, mi ho chu mi ahung tam tai e. Lhanglanga driver pa Lilin hin ahin pudoh uvin, Reverend Kaithang le Reverend Haopu hi, Haopu hi ahin pudoh tho uva, Reverend Kaithang hi ama hi ol ol a ta chu hung kaltou va, khat teni hin khat aga thahdoh lhan phat na khat hi, ama hin ihin kaidoh lhan e ati hi. Hicha chu, chomkhat jou phat na ama, akisukha ho chu kaga vet na kei jong hin. Hoilai lai na kisukha ina ti uvem ti chu kalungthim a jong um kit lou va ahitai, kageldoh jou lou ahitai e. Olmo hou un. Idam thei diu va, kalupna muna chu Pathen henga taona kanei jing ahi ti chu kaseipeh a dang chu kaseipeh lou ahitai e. Chuteng le, hicha kon chun kahung doh kit in kei jong chu, khat te ho loi thilung lang chun ka um tan. Ei chu asohcha kihi jeh chun ahung masa, ahung nunung thil ei doh le, idang go pha jing a. Phone call a, phone call chu la, chuti jong sopi u le nao te ho tuni nikhon jong iga kihet them tu diuva kadei chu. Phone li kachoi ahi kei hin. Langa khat gin, langa khat gin, langa khat gin le, langa khat hung gin le. Mi ho phone call ihin bol ho jouse chun, i nati ti na avei mo, i kati ti thu po, nahet nom chu sei, nahet nom chu sei tang, kati jeng ahitai e. Noma kihouna thei hilou vai chu o. Nahet nom chu sei in, mi thum kathi uvin, kei kakisukha poi, mi li, hitin akisukha uvin, mi akisukha uve, kabol le, katha jeng ahi. Teng le, mi loi khat, loi ho phone chu themkhat lah lou hithei lou cha cha chu bou kalah peh kit ahi. Hichu chu kalah le, kei phone hung jong le, miss call dim tha jeng. Hiche laiya, nangho a jong phone call kilah peh lou jong tamtah nom mai thei u ahi. Hijongle tuni hin, ikihet them diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Hiche hin, hin dilkhom in mi tamtah um tan, police ho ahiuvin, sepai ho hin, eiho CSO langa, athi ho, amin jih ding, amin jih ding, eiti uva jeng u. Police ho a chu phatcha kajihpeh, sepai ho a phatcha kajihpeh. Hiche a hi, kei chu itobang hinkho kaman kit ta em, iti ahile. Sap pa hin mi ijat ni ham gari a, sir, mi get kahiuve kati chu. Mi get nahiu le ipi dinga mi sagi bou najih ham ati a. Mi get kahiuvin, ahivang mi sagi kajih doh na chun mi khat pa kahe tapoi kati ta chu. Kalungthim um talou na. Kalunggel a hi kaloi ho hi, mi get kasuhkim jou lou ta chu. Iti kagel vang kahet lou. Video viral khat chu ve le chu. O, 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 kati a Goumang ahi, Goumang ahi, kati na khat chu nana mu diu ahi. Asai, achaina lam pen tah a hi Goumang chu kahin kigel doh a. Hiche chu mi get ho chu kahin suhbulhit ahi. Ilungthim kichem talou ahi. Mi jong kimu thei talou. Mi jong kihe talou. Chua hi, ei jong chu idang gop toh, ipi toh, hiche laiya hi mi hon, ipi pi hin choipi ho, ipi pi hin choipi ham, tui hin choipi ho, hilang la, tui don lutna ding la, lang a lutna ding la um talou, hilang la, gote, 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 gote ye. Hichan chu, keiho thiltun a kahin sei hitante. Hiche hin, tuni nikho in, hiche lai mun a hung thei ta hih jongleu, thilong phong ho, ihin del ho, eikithopi ho jouse hiche lai a jong, um jong, langa jong mi phep khat aum uvin, atou uvin, ihin keiho nunga gari a hung ho. Eisasah uvin, eikithopi uvin, eipanpi uvin. Hiti ho jouse chunga, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Eikithopi ho ahung uvin, hiti chun eikisasah uvin, amaho chunga CSO koi koi kiti jongle kiseikhel kit ding hijeh in, ahung ho jouse chung chu kati ahitai. Amaho jouse chunga kipa thu kasei in ahi. Tun pon ahin choi uvin, pon akhu uvin, pon akhu ho jong chu kamu, kamu lou jong aumin, mi khat vang chu hile, WhatsApp ma chun kei kahi ti chu ahin seiyin pon khu ho chun. Chuteng le hiche lai kah a neh ding ipi ipi eikipe ham jong kahet lou ahitai. Thil eipe ho jouse chunga jong chun, amaho um hih jongleu kipa thu kahin sei in ahi. Hiche lai chun khatvei ga dung lah kit jep ti ding kati, Reverend Doctor Pu chungchang thu hi. Ama hi eikap khah khah uva hi Pastor Lulun tabang chu ahitai. Ti jeng ta chu. Hiche a hi Goumang koma hi, Gou, mi nakou tauvem, mi nakou tauvem, anti hi. He pu, mi kakou tai. Hung vah diu tai, hung lhung diu tai, hung lhung diu tai, ati jeng hi. Hiche chu Reverend Pu, ama hi keini umkhom kahi lhan jeh in, phat chomkhat sehpi vang hi, hiti hin hinkho amang e. Kin kadalhah a bou chu ama hi ana hai tan e, hiti chu ama thi chungchang chu kaga sei ahi. Hiche chung chon in kathu hi ahung viral tan. Ahile, muntin gamtin a keiho thu ja jouse, houin jon loi, adinna mun loi, anatohna mun loi, hoilai, hoilai kati tapoi. Pathen henga eitaopeh ho jouseu, ihin geldoh ho jouseu, tuni hin nangho chunga jong seijou lou kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hin loi ho, amahon kho ahe tapouve. Hijeh chun hichea hin ken jong amaho lungdamsa chunga chun pon jong kikhutan kahodoh in, Hegou le Lulun koma hin, Boi, lhase lhan hih in, Pathen angsunga nomtah in kicholdo tauvin. Ithusim u hi mipi angsunga keiman kahin sei ding ahi, tia amaho hi kahin vailhah ahi. Hijeh chun jan nilhah jong achom chom in, chomcha chan, Kaithiman lang lang, Damdei lang in mun thum lang chun themcha cha kahin sei in ahi. Amaho jong hi igel a ingaito ahile, kakijot nau, kache le kavale nauva, kakihoulimna ho, chuteng le kanuina pouvu, kahoulimna ho, kamit changa tuni chan geiyin amang pon. Jan imut jeh jong kihepon, tou jeh jong kihepon. Mi eingailu a phone ihin call ihin bol jong tuchan geiya noma kalah peh jong umlou lai ahi kei hin. Iti jong chu kihethem soh kei ute, achainan. Tunin amaho thumin eidalha ta jongleu, kapu Reverend Doctor V. Sitlhou, Reverend Kaigoulun Lhouvum, chuteng le Pastor Paogou, natoh ban u hi, nanghon thilgon ngaitona nei ho, ihet lou thu chom ahitai. Nadalhah, natoh khompi loi le gol cheng, nakidon khompi ho chengse hin, nangho toh ding khel a hi, keihon hi kahin toh jing diu ahi, ti hi achainan kaga phondoh in ahi. Seikhel, seival, sei dinga kilom tahtah seilou aum ahi jongle, Pakai minin kingaidam taute, kakipah e.